N sta li tanbê pa N dexa un tistimunhu sobri nha vida. N ta kumesa ta fala ki dja N fui kriston, dja N fui krenti, dja N partisipaba di un otu ministériu. Sô ki sima axu ki tudu pesoa, kuazi tudu pesoa dja konxe stória di fidju pródigu. Então el ta staba ku si pai, e sai djuntu ku si pai, e bai e fazi tudu, diabu di sapatus, e gasta tudu kel dinheru ki ki si pai da-l, e gasta. Então e si mai, N gasta tudu grasa, tudu tudu glória, tudu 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 kuza ki N tive di Deus, N gasta. N sai di di prezensa di Deus, N bai pa pa mundu. So ki dipôs disu, e N torna ben odja ma N tinha ki ta staba la, N tinha ki ta staba na prezénsa di Deus pamodi bu ta kumesa xinti falta, bu ta kumesa xinti falta. Nton, N tevi ki retorna a kaza di Deus, N tevi ki retorna a prezénsa di Deus. I Deus e faze sima kel pai faze, e ta aseita-m di brasus abértu i e ta kóre pa mi pa e bai traze-m pa kaza. Nton, I sertamenti tevi tevi festas na séu tanbê, asi komu tevi festas festa dipôs ki kel kel filhu volta pa kaza. Entãu, na kel na kel koreria, na kel momentu ki mi N staba na mundu, kuzas ki N ta fazeba é Gosi ta da-m vergonha di fala, pamodi é ka kuzas ki un algen ki dja sabe, un krenti, un pesoa ki dja foi krenti debe faze. Pamodi mi sénpri N soube ma N sa ta ma N staba na un lugar eradu. Sénpri N soube ma N sa ta fazeba kuza eradu. A pontu di mi na kuza eradu, N ta falaba ku nhas amigas, N ta fla, Txê, mi nhas amigas sa faze kuza dretu. I mi N ten serteza ma Deus ta ta ben kastiga-m más ki nhos pamodi mi dja N konxe palavra. Sénpri N ta flaba isu. I na kes momentu, N ta staba ta faze alguns kuzas eradu. I Deus liberta-m. Deus liberta-m pamodi N tinha, N tive vísius. N tive vísius ki é bebida, é droga i i muitu, muitu kuzas, muitu kuzas ki N ta fazeba ao pontu di mi Un pesoa ki foi krenti ta entra na mundu di prostituison. E óki N fala di mundu di prostituison, nhos ta pensa ma N foi prostituta. Nau, prostituison é ka kel-la. E ami N ka staba kazadu ku un algen, má N ta N ta relasionaba ku el. E tudu isu é é pekadu, é kuzas ki mi dja N sabia ma N ka devia fazeba. I N txiga di di duense. Kuandu ki N duense, ami na kama di ospital detadu, N oa é. N sunha, N sunha ki ki N sunha ku profeta ki N staba detadu, N kumesa ta xinti mal, N kumesa ta xinti mal i profeta parse fla pa nu leba, pa es leba-m pa kaza banhu ke pa es kore-m agua na rostu. Dipôs Ami N kóre, N bai pa kaza banhu pa N bai kóre, pa N bai poi agu na rostu. I na meiu di kel-li, proféta fla-m, Pamodi ki óras ki N fla pa bu faze kel-li, bu ta faze, i óras ki N fla pa bu faze utru kuza, bu ka ta faze? Utru kuza sa ta rifiri, ami N ta atxa ki sa ta rifiriba mi a a vestimenta, a volta pa Kristu, pamodi ami N ka ta kria sigiba doutrina. Pamodi sénpri N ta atxaba ki éra algun kuza pizadu, má é ka pizadu. Apartir di momentu ki bu sta ta vive ku doutrina, bu ta vive na santidadi. Bu ta ser un pesoa, bu ta ser un otru pesoa. Própi pamodi tudu algen ta odja un mudansa na, na, na mi. Kel-la é Wendy? Sin, é Wendy. É Wendy ki sta li. Pamodi Deus muda-m, Deus modifika-m, gósi mi é un novu pesoa. I N ta da grasas a Deus, N ta agradese txeu pamodi E pui, E pui profeta na nos kaminhu, ki ami oji mi é un otu pesoa, N ta vive filis, N ta vive, N ta vive na un otu dimenson. I N ten serteza ki di li alguns tenpus, si N, si N ka, si N, si N ka nau, N ka sta ta ben sai di prezensa di Deus, N ta atinji un otu dimenson. E tanbe N ten un testemunhu pa da sobri, sobri relasionamentus. Mi N ka ta imajinaba ma, ma N ta binha entraba na un relasionamentu, gostaba di un pesoa, ate kuandu N volta pa Deus. La E mostra-m un pesoa ki, ki gosi nu sta ta ben pretende konstrui nos kaminhu. I N ka ta konsigia dexaba di daba kel testemunhu la pamodi kel é un ária mutu inportanti pa mi. E foi un kuza ki ki. toka-m mésmu a sériu. Nton, dipôs ki N ki N volta, N para di fuma, N para di bebe, N para di sta na alguns na alguns lugaris. N fika ka ta konsigi pamodi Spritu Santu staba ku mi i sénpri ki N bai pa pa ma faze kel kuza, el ta para-m. Sénpri ki N bai pa ma faze kel kuza, N ta fika ta xinti tristi, N ta fika ta xinti kasábi pamodi Dja N sabe ma la é ka nha lugar di sta. Oji N ten, N ten, N ten txeu agradese Deus pamodi mesmu asin e modifika nha relasionamentu na kaza ku nha família. Un vês éra sô géra, sô diskutison entri mi ku nha mai, mi ku nha irma. Então i gósi nau, gósi nu ka ten kes konflitu la na kaza pamodi N sabe modi ki N ta modi ki N ta lida ku kel-la, N sabe modi ki N ta faze ke pa N pa N rekua, pa N sai di kel situason la. I Deus muda-m, E muda-m konpletamenti. Pamodi si si el si sta algen li ki konxeba mi, é ke, pur izénplu, kel pesoa ki fla kel-li, oi N ka sabe kenha, ma debe ser dja kustuma odja-m na algun kuza, debe ser dja kustuma sta ku mi ô kualker kuza na kualker kuza mariadu ki sta. Nton é spantu pa tudu mundu, pamodi N ka fui un minina, N ka éra un minina dretu. E sertamenti gósi li N staba mortu si N kontinuaba na kel kaminhu la, nau sô spiritualmenti, pamodi N tivi, N tivi ta faze kuzas ki, ki ta envergonha Deus. I mésmu asi El tivi mizerikórdia di mi, mésmu asi El E perdua-m. E perdua-m i e modifika-m, e restaura-m, e tra-m di fundu di posu undi ki N staba, pa ki gósi N sta li ku alegria i N ka ta rekua más, N ka ta volta pa undi ki N staba. Deus faze tantus i tantus kuzas na mi ki mi N staba duenti, sima dja N fla. N staba duenti, mas tudu sénpri ki N bai na Sénpri ki N bai na un kualker lugar, na ospital, es ka ta sabia kuzê ki mi N tinha. Es ka ta sabia kuzê ki mi N tinha, es ka ta sabe di nada. Pamodi kuzê? Pamodi izisti duénsas ki ki é spiritual, duénsas ki ki dotoris nen médiku ka ta sabe. Úniku ki ta sabe é kel dotor dos dotoris ki sta la na séu, ki é Deus. Nton, N ben, proféta ben revela-m kuzê ki kontise ku mi, kuzê ki faze-m Txiga kel pontu ki N staba la na ospital, N ta xinti, N tinha txeu dor di bariga ki mi ka ta ningen ka sabia éra kuzê. Réstu ta fla apendisite, réstu ta fla infeson. Até ki N ben, N bai, nha pai leva-m pa pa igreja. Nha pai é pastor Wilson. N staba na mutu. Nton i. Nton dipôs, bu N ben odja ma é kel-la, pamodi e ora pa mi i nunka más N xinti kel dór, nunka más N xinti kel dór. Éra un dór fórti ki N ka ta konsigiba staba, N tinha ki ta baba ospital pa es pô-m na soru, pa es, pamodi éra dimás pa mi. Até ki e ora pa mi i nunka más, grasas a Deus, nunka más N xinti kel kel dór la, nunka más N tive ninhun prubléma na kel ária la. Nton, pa isu tanbê N ten txeu agradese Deus. I N ka tene dúvida si si el é realmenti un proféta, N ka ten dúvida si el é nha pastor. Pamodi, sima ta fladu, é sinais ta sigi, sinais ta kunpanha. I é através di sinais ki mi N ta odja na igreja tudu tudu dia. Através di kel ki el ta inxina-m, pamodi un faltu un falsu proféta ka ta inxina-m anda na kaminhu di Deus. Un falsu proféta ka ta dexa faze-m ku ki mi N xinti Deus ku mi, N xinti prezénsa di Deus. Então, i N ta da txeu grasas a Deus, txeu grasas a Deus pamodi N sirbi li, pamodi N sta li ku el oji, pamodi N tive oportunidadi di di konxe-l, oportunidadi di di sta na se ministériu. I N ta N ta konvida nhos, a nhos konxe un poku más di se stória, konxe más un poku más di el. Si bu é, si bu pode ben, si bu bu é pértu di li, a ben nos kongregason i bu ta intende un kuzinha midjór di nos, kuzê ki Deus ta faze ta faze pa nos. I bu ta odja ki Deus realmenti ta kaminha ku nos. Então, é kel-li ki é nha tistimunhu. N ta kunprimenta tudu ku pas di Deus. I si oji N sta li, é pamodi Deus é mizerikordiozu, pamodi E ta E ten E tevi piedadi di mi i di nhas atus ki mi N ten kometidu, tive kometidu antis, i pamodi se perdon, pamodi E perdua-m au pontu di N torna volta a ser se fidju, au pontu di N torna volta a faze se obra. É, N ta dexa nhos un louvor ki ta fla ma ningen é komu nosu Deus. Amén. Li nu ta kel-li nu ka meste papia-l txeu pamodi tudu tudu algen dja sabe ma ningen ka ta konpara ku nos Deus. Ningen ka igual a nos Deus. Nton ki nu presta atenson na letra des louvor, ki nu adora Deus di, di fundu di nos kurason. Amén. Glória a Deus. Tu és o Deus dessa terra, Tu és o Rei desse povo, és o Senhor das nações. Tu és, Tu és a luz desse mundo. Aleluia. Esperança para os perdidos, Tu és a paz para os cansados. Tu és. Ninguém é como Aleluia, nosso Jesus. Deus. Ninguém é como nosso Deus. Ninguém é como nosso Deus. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer neste lugar. Aleluia. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Glória a Deus. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer aqui. Ninguém é como o nosso Deus. Ninguém é como o nosso Deus. Ninguém é como o nosso Deus. Aleluia. Amém. Glória a Deus. Agora N ta pasa palavra pa pastor. Amém. Glória a Deus, né? Interessante esse testemunho. Tem coisas que, que me praticamente tinha esquecido, né? Porque são tantas pessoas que ora para ele, são tantas pessoas que te, que te atende, que realmente nunca te lembra de tudo. E seu pai está ali, sim, graças a Deus, hoje seu pai é pastor, seu pai também estava hum, numa situação que um dia terá testemunho. Foi forte, hoje já é pastor, graças a Deus, me dá muito orgulho de olhar na caminho de Deus está anda, né? Seu pai está ali. E interessante, Windy, que e algumas coisas curiosas que surgem na minha mente, que realmente era bom explicar ao povo, né? A mim te lembrava dele em algumas ocasiões, porque contou porque em muito tem acesso assim pessoalmente a, a tudo pessoas. Porque a mim é muito simples, ainda está junto com tudo alguém. Está junto com tudo alguém. Mas no momento de culto, ainda está mais está preocupado com a obra de Deus. Eu lembro que eu visitava meu ministério um vez, me dei profecia, e eu falei o que está acontecendo. Ah, na segunda vez que eu fui, eu falei, decide, não decide ser meu ministério. É uma coisa que perguntam, onde que tu fica, na que igreja que tu fica? Eu falei, Deus te deu discernimento. Deus te deu capacidade. Se ele é amém, se ele é amém. Então, de lá, e uh, houve um momento que eu falei, Satanás que matou. Se buscar bem para Jesus, o que arrepende, o diabo te matou. Então, automaticamente, e aí, é, acaba para começar também alguns cultos. Começa também, começa também alguns cultos. Né? Depois, tive um dia, é sair de culto aquele dia. Não sei se aquele dia ou aquele domingo, que eu acho que é sair de culto aquele dia. Depois de tarde, eu saí com dois obreiros na rotanda. De repente, Nu sai na karu, el ka odja-nu. El staba pa un otu ladu. Acho ki el eu sta toma banhu na pisina. Acho ki eu staba toma banhu na pisina ou sta faze klipi. Bu staba la na, bu staba pa Joaquim. Bu staba na merkadu. Sim, bu staba pa Joaquim. Bu staba na merkadu. Bu tinha, bu staba na celular, bu tinha um, só pa mi odjau, bu tinha um, um tipo fato banhu ou kuze pretu. Eu camisa pretu. Pretu. El é tipo fato banhu. Tipo fato banhu. N odja bu pasa na mi, sa ta baba un festa ki tinha la Joaquim. Ya, kantu oi kel kuza, rapasis oi kel kuza, rapasis fla si, Pastor! N fla, E ta konverti. Nu ganha pa Jizus, e ta konverti, nu ora pa el. Nton, ai kumesa, sen se pai pidi orason, sen el e sabi, nu kumesa. Jesus renova kel mina la. Porque te, tem um dom incrível de louva e tem muitos outros. É um caso perdido, é pessoas assim no mundo. Então de lá, no começo da hora, até que um dia anda conta me está no hospital. Você vai pedir oração. Meu tempo é muito ocupado que alguém está mandando mensagem na mensageiro. Né? E até criou outra forma de pessoas falar comigo para Gmail. Né? Porque nunca vou ter tempo de responder pessoas na mensagem. Às vezes alguém está até mês tenta falar comigo, nunca consigo falar comigo. Porque é muito ocupado, né? Gosto de sair de uma obra. Da termina live, então bem outro visita. Tarde, então entra na cultura de relacionamento. Então minha vida é muito ocupada, nunca tem tempo, se estou coisas na rede social, se estou fazendo coisas na rede social. E, então, eh, meus irmãos, quando eles falaram, está no hospital, eu mandei mensagem para morrer para ele. Gastava no local de oração, eu falei, ok, então enviou um vídeo de oração. Botou, pôs que todo mundo ouve. Porque então lembra, no início da pandemia, que Deus falava a mim, quando que levantar a mim, eu falei que ainda tem tempo para outra pessoa, para gravar um vídeo de oração, para te enviar, que a mesma unção está está naquele vídeo. E mesma unção acontece até de hoje. Tem pessoas que têm curado que nunca morrem. Pastor, N staba detadu quando uhum. eu manda aquele, aquele vídeo. Minha mãe estava na minha frente. Uhum. E só que mim só andava encurvado para morrer. Se estica, barriga até bem. Então, um cabo aquele vídeo, um levanta. Levanta e fica andando reto. Uhum. reto. Se o doutor fica teve um pão, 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 xinta, mãe, sem catinho dor. Uhum. Mama flan, mama fica teve um pão, boca só tá andando assim, boca só tá andando uhum. assim, gosta. E me xinti poder, me xinti aquele poder para morrer, para morrer e Do nada N kumesa ta anda trankuilu, ma so ki dipôs el ta torna voltaba. N ta torna obiba kel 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 orason, orason. insistência di Sim, infernu, sim. né? Infernu ta prova pesoas fé. Então, por isso, fé é serteza das coisas ki bu ka odja, ma ki bu ten serteza ma el ta kontise. Então, é ka tudu algen ki ten fé, irmons. Alvês ten pesoas ku ta fla-l, por izénplu, Jesus kura, ah, Jesus kura leprozu I, i segu tanbe. Manda segu pa ba laba na tanki di Siloé. Si kel segu ka lababa na tanki di Siloé, otomatikamenti kel segu ka ta serba kuradu. Obidiensia. Nton, kuandu N envia pesoas vídiu, é obidiensia. Si e obi-l, e ta ser kuradu. Si e ka obi-l, ke ben txoma-m pa N ora pa el, N então el automaticamente me ka ten obidiensia, ka bali pena ora pa el. Ok? El e obidese. E el foi curado. E hoje ele é testemunho vivo. Já já está casa, na mesa que está bem por aí. Testemunho vivo, né? Então, e de lá antes de não chega aquela dimensão, é, é bem para a igreja. Quando ele foi curado, é bem para a igreja. Quando veio, é, é, tinha uma, não te lembro, falou uma palavra antes. Ah, aquele dia entra, virou para Deus, está tocando na barriga nas horas. Ele estava no outro lado, caiu, nem que hora, né? Deus está toca, está toca na barriga e está movendo. Mas cara, ele está caindo naquele outro lado. E quando ele cai, aquele, aquele vídeo está na internet. Embora o vídeo é muito tchau, que eu consigo, se me guardar. Então, quando ele cai, se de repente, e Deus fazia um o que causa isso? E não só aquilo, né? Eram outras coisas também. Mas, automaticamente, e ali falou, decide uma vez, vou andar com Jesus. E dali, eu falei, minhas viagens, pastor, minha vida, minha, minha estudo. Eu falei, decide estar com Deus, Deus te decide. Pô. Então, ali, Deus opera milagre grandemente nessa vida, até hoje está firme, graças a Deus. E já Isabel falou, tenho certeza que algum dia o que está traz um camada juvenil para Cristo. Ele que está na frente, está lidera algumas atividades de jovens, já, né? Então Deus é muito bom.